Nki keri ande ake omochando ore with Kisii County? Moch- Nki eke bono otagete gosolve in Kisii County as a governor? Your Excellency. Eh, Kisii Gose ase- egapu eria oroche ere ase Egapu, ecounty, eh, erigeti eh, Kevin Nyamari ng'a nere orache a- a- afirie egapu eye. Ah, egapu ere Kisii County nenene sana naende nimanyete ng'a ngochi gotwara engaki enkong'u sana ko ko- ninche ntware engaki enkong'u sana ekero naende obogavana eh, korusia emesi eroro ase ecounty ya Kisii egento egetang'ani Amariogo ase chinyaita chiaito, amariogo taiyo. Torigererie amang'ana ebirasi bia ECD ase Kisii County otore magega sana. Abakori emeremo bagokora ase ecounty abange nonya ogoakanwa mbaroro buna bono iga bagonte gaki gokoenda totebere gaki tokurere gose ntwakanwa abande bakorire emitinyi esita, emitinyi etato batarakanwa omosaara. Ase ecounty onye Nyasaye gagochia gwancha naende nkoba omogabana o Kisii. Ntagete gohakikishia ng'a abanto bonsi pi bagokora emeremo, ng'a emesara yabo nigo erabe kegoakanwa ase engaki ebweneire. Ntebi manya ng'a nobwate enyomba ogoakana, ntebi nobwate abana bakoenda esukuru, tori goakanwa omoshahara. Oroche ata nonye yabo na nonye chifamiri chinyinge. Egento kende naende ekere manyete onye moinyorete buya sana, engaki yaerete emiaka meke igo yaerete ekero omogabana oro orasoete, Atebete ng'a agochi ko agochi go introduce etax konyora otakire go introduce etax ase chikanisa. Abapastor gocha gwaitwa kabisa kwaborigwa ng'a nwagarete etax yaya ba bagosiekera ekanisa eri. Bono ekero achi korora achi goaka esabu akamanya ng'a gagoika tagochi gochorwa eria kabere bakaira ng'ora ake. Inche noyomo bwa abanto baria konyora baagete eriogi ri'ogokondemu omoswada oyio konyora obekirwe, nkaete moinyorete, naende konyora nabeire tayari kabisa kogenda nonya nkoti gochia gokora ki eke gochia kolalamika sana. Ni bono ase eng'encho abanto batagete ng'a naende bachie gochorwa eraundi ende bakanyoisa, lakini ninde nokwegena ng'a ng'akoira iga. Ntagete gotebia ng'a abapastor ne chikanisa chire ime ya Kisii County, chinyinge chiabo chirasiekwe, naende mogoitwa ebiboko. Bagocha barigereria bakoboria obwate chispeaker ibere, aye igo obwenerete goakana elifu hamsini. Onye tobwati elifu hamsini, goakwa ebiboko gwasokigwa gochia isiko, kwagenda. Are you trying to are you trying ko ko scare abantu because No, I'm not scaring them. Nomaete riberera omoswada oyio baretete. Of course, of course omoswada oyio norenge ororo ase amatuko amagega, mheshimiwa, ah, gose lakini toigeti goikera ase ogoika gokwanerwa mono, riberera ndiegete gocha, ah, lakini rende ase ogoteba gotaka goshield omogavana ake igo, na amang'ana ye ebunge ya aba MCA, because nabo bare goetia neba yare yarutwe korwa ase ase omogavana gocha gocha, erinde ase ogoteba ng'a omoswada oyio norenge oo. Na inse chinde nokoba ore omocommissioner ng'aki omomissionary ng'aki omosaada oyo ogokunerete Omanyete abanto mbarabanyora ng'a ekemote yeah that's one of the thing inche egetang'ani mpaka ntenenere ekanisa egento egetang'ani naki nkobatebi ng'a o inche nimbwate etafauti na abanto bande na abarai bande nimoboete Nyasaye nonye nkorae eserekari nonye ngokora ki ase esociety mpaka momobeke Nyasaye motwe ekio negento egetang'ani naende egento gia kabere Inche nomonto onyegenete amang'ana a freedom of worship. No, nonya akoba nomo, omo, yakoba nonye ne, n'Abaisilamu, mpaka nare kobatetea. Yare koba nonye n'Abahindu, bagokorerwa ama, bagokorerwa bobe, enare kobatetea. Yare koba gose Buddhist, enare kobatetea. Igo timbatetetie abang'ana ase eng'encho n'Abakristo, enatetea ase eng'encho onyegenete ng'aki kera omonto nabwate obosibore bw'ogosasima.